Dasar lelaki tua keladi, makin tua makin aji, ya, Kak? Cuma lagi muslihat, nang ghulâ nèka karo kèng acaramah sè singa podium. Mon ka roma, kocèng, ya, kok. Èngghi napa èngghi? Ta' osa binèna sampèyan, binè ghulâ èoddhiyaghi mental, Kak. Ta' terro pajung emmas, Lè', tinggal ghulâ pajungnga ghâddhâng bhâi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Abdul Aziz beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Raden Kyai Haji Mahfud Nasiruddin, jhughân sanget abdhina aghungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Abdul Khaliq, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Ahmad Rafi'i, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon. Namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon alèngghi, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mangorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon. Hadir di tengah-tengah kita Bapak Haji Robi Sugara, beliau selaku pemangku Dhisa Keramat, bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah inayah sè insyaallah kabhârengan kalabân ridhoèpon Allah, kaulâ sareng ajunan kasempatan mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dalam rangka haflatul ikhtibar wal imtihan. Madrasah Diniyah Takmiliyah Awwaliyah Darul Ulum. Samoghâ'â lèngghina kaulâ ajunan è kasempatan mangkèn ngèbâ'â barokah dâ' na' poto-na' poto kaulâ ajunan, sehingga potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto sareng Allah èlmona èpadhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèra'na èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi sè hak bân sè batil, sè saè bân sè ta' saè. Mangkana kaulâ sareng ajunan parajâi dhusana, pabânnya'è kakalèrowanna, kèng mon bi' Kanjeng Nabi nèka èbhâkta bingkèngan, pastè maso' sowarghâ. Amin. Terro ta' terro maso'a sowarghâ? Terro ta' terro maso'a sowarghâ? Matè. Iyâ, mon dhi'-odhi' dâ' emma, kan. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Amin. Makanya salah satu yang wajib diberitahukan dâ' na' poto-na' poto kaulâ ajunan, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana mangkèn nèka kan bânnya' na' poto nèka ta' onèng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' mon lambâ' mangkèn kèng laguna acarèta Ghustè Rasulullah. Abdullah nama ayahnya, Aminah. Abdul Muttalib, Abu Thalib. Pamanna kabbhi. Dhimèn. Mangkèn ta' patè osom lagu ngajhâri Kanjeng Nabi nèka ta' patè osom. Kaulâ ghi' kènè' èajhâri lagu-laguna Kanjeng Nabi nèka cinta kepada Rasul. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Mangkèn laguna pagghun na'-kana' haram èssèna laèn. Satu, satu, ayah tutup pintu. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' alè'na. Satu, dua, tiga, punya adik Bayu. Lah, makanya Rasulullah dawuh dalam hadisnya, "Addibu auladakum." Didik, parèngè onèng, ajhâri pottra kaulâ ajunan. Pottrana kaulâ ajunan, "Addibu auladakum bi tsalatsi khisalin." Didik, buruk, berri' tao, bâlâi, ajhâri onèng pottra kaulâ ajunan bi tsalatsi khisalin, kalabân tello' parkara. Setiap orang tua wajib adidik pottrana kalabân tello'. Pasèra, pasèra asaos, karna berhubung kaulâ bân sampèyan andi' kesibukan, akhèrra tugas nèka dilimpahkan èbâkkèlaghi dâ' ka kèyaè, nyo'on tolong dâ' ka ghuru, akhèrra ustad molang kaulâ bân sampèyan bisa tèdung. Jelas? Ya, karna kèyaè nèka molang kaulâ bân sampèyan kodhu ngartè, kabhutowanna madrasah torè kambhuli'i. Saten-bhuntenna, ikhtibar kadhi mangkèn nèka mon parlo nyombhâng. Nyombhâng ta' nyombhâng? Majâr ta' majâr? Anèka nyambit kabbhi. Makè ta' aberri' kan samar mon la nyambit. Apa yang perlu kita didikkan? Yang pertama, bihubbi nabiyyikum, ajhâri cinta, lebur, senneng dâ' Ghustè Kanjeng. Cara ngajhâri cinta, lebur na' poto dâ' Kanjeng Nabi bagaimana? Carètaèn, pakennal dâ' Ghustè Kanjeng. Makanya dulu ada lagu, "Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta." Bâdâ. Bila sudah kenal, kamu pasti tahu. Bila sudah tahu, kamu pasti mau. Kèng mon terrossaghi nyagu orkes dhâggi' rèya. Apal kabbhi sè è bâbâ. Diceritakan, carèta'aghi Kanjeng Nabi ka pottra kaulâ ajunan. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ. Di Yaman. Yaman itu adalah kota dan negaranya para wali. Yaman nèka napa-napa polè kèng kèyaè ustad. Juwâl dupa nèka bânnya' sè wali Yaman. Onèng Yaman sampèyan. Sar Tanjung rè ka bârâ', Bu. Terros. Di Yaman itu anak-anak yang berusia 15 tahun rata-rata ampon amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mè' bisa saka'dinto di Yaman? Satu jawabannya, di Yaman anak kecil tidak tidur kecuali sebelum tèdung nèka ècarètaè baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan kan laèn, jhâ' mon tèdung na'-kana' apa carèta jhârângkong. Pagghun ta' ngèdhâ ana'na, pas emma' ngabuko' ghâlem sarong, padâ buko pas ngoca' emma', "Baung." Mar keddhek ana'na jhâ' tako' èngghi ngèdhâ, kapan ana'na ngèdhâ embu'ung sè èbaung bi' eppa'na jâ. Abâdhâ baung jâ kèr-pèkkèr. Ollè sèngang bulân pas rembi' polè. Ollèna baung jâ. Mangkana ta' ghetton mon è keramat, omor 15 taon, rata-rata marè ètompa' ap-sa'ap kabbhi. Arapa? Jhârângkong sè èbâghi. Ceritakan Rasulullah, serrèng kaulâ ngabâlâ è man-ka'emman. Makanya sejarah Rasul itu sareng para alim ulama tidak hanya berbentuk cerita kalam nasar, tapi berbentuk kalam nazom, lagu. Wa ra'ainal 'isa hannat bis-sura illa ilaika, wal ghamamah qad adhallat, wal mala shallau alaika. Ya Nabi salam, ya Rasul, ya Habib salam, shalawatullah alaika. Lalu diartikan, artèna rèya, na', "Ma ra'ainal 'isa hannat bis-sura illa ilaik." Kami tidak pernah menemukan binatang yang merindukan kepada orang yang berjalan di malam hari, illa ilaik, kecuali kepada engkau, ya Rasulullah. Kanjeng Nabi mon malem kalowar, hèwan nèka kerrong, entar kabbhi. Onta dâteng arèmpek cèthagghâ èsabâ' è dhi'na palomampa'anna Ghustè Kanjeng Nabi. Mon sampèyan ajhâlân sèng malem apa hèwan? Cèthagghâ sabâ' ka dhi'na sokona buru kabhâr ajâ, Ka', iyâ. Makanya Rasulullah itu dinyatakan, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari." Ya Rabba bil balligh maqasidana. Ya wasi'al karami. Muhammadun basyarun. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa. Tapè, wa laisa kal basyari, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Mon manossa èpadâ'aghi bân bâto, makè Kanjeng Nabi bâto. Kèng Kanjeng Nabi bâto yakut, nè'-kènè' padâ bân nèka ghâbây sello' 5 juta. Kaulâ bân sampèyan bâto bâlikèr. Mon ta' lèma trek ta' paju. Jhâ' lo' paju 5 juta, paju 750. Padâ bâtona kèng kualitassa la. Nèka Kanjeng Nabi. Laèn, mangkana dhâbuwâghi, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu, qad syafahu Allahu min iwaji." Ya Rasul, salam. Ya Rafiqni wad daraji atfatai ratal alami ya uhailal judi wal karami. Mon bâdâ roma è tempatè ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Kanjeng Nabi nèka bâdâna tèra', Ka'. Nèka sè èmaksod Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Manossa biyasa, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Manossa biyasa kèng bâdâna tèra'. Sampè' Sayyidatuna Aisyah ajhâi' rambing sèng malemma, jhârumma ghâgghâr, petteng èsarè jhârum, ta' èpangghi. Kanjeng Nabi pas maso', "Assalamu alaiki ya babar rahmah." Kanjeng Nabi ketika maso', jhârum nèka peddhâng. Siti Aisyah pas adhâbu, "Ya Rasulullah, mon bâdâ orèng keramat bingkèng yaumal mahsyar, ta' nèngalè ka ajunan, sementara tèra'na ajunan bisa matèra' pettengnga roma, kèng nonjhu'aghi orèng keramat nèka ta' toman maosan shalawat dâ' ka panjhennengngan." Allahumma sholli ala Muhammad. Tèra' peddhâng jhârum. Mangkana Kanjeng Nabi nèka mon èteppanè tèra' sè laèn, adâ' jâng-bâjânganna. Anapa? Karna tèra'na Kanjeng Nabi alabân ka tèra' sè laèn. Lampu nèka mon odi' èsènter, ta' kèra bâdâ jâng-bâjânganna. Kèng mon lampu nèka matè èsènter, bâto jâng-bâjângan. Kanjeng Nabi polana bâdâna tèra', maka mon èteppanè tèra' sè laèn, jâng-bâjânganna èlang. Enga' ghulâ mangkèn, ghu bâdâ jâng-bâjânganna. Mangkana ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng keramat pas ngako, "Saya punya rambut Rasulullah, ghulâ andi' obu'na Kanjeng Nabi ollè dâri Yaman, ghulâ andi' obu'na Kanjeng Nabi ollè dâri Siria." Ghâmpang ètèsna, Ka'. Aslina panten nèka obu'na Kanjeng Nabi. Ghi' lagghu taradhângaghi ka arè. Mon bâdâ jâng-bâjânganna bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji, jâ. Jelas, ènggi? Nèka Rasulullah, tèra'. Ètèpana bhâdhânna Kanjeng Nabi nèka tèra', nèka Rasulullah. Biyasa. Mangkana èdhâbuwâghi neng lagu, "Wala dhillul lahu bal kana nura." Kanjeng Nabi nèka tadâ' jâng-bâjânganna, bal kana nura, padahal bâdâ tèra'. Anapa? Tèra'na Kanjeng Nabi ka'dinto alabân dâ' ka tèra' sè laèn. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Allah, Allah. Kanjeng Nabi nèka astana, pellona nèka ro'om. Mon bâdâ tanang sahabat èkennèng tegghu' bi' astana Ghustè Kanjeng Nabi, cekka' ro'omma nè. Mon karo tello arè nèka ta' èlang, cekka' ro'omma, Ka'. Pellona Kanjeng Nabi nèka ro'om cekka', percis bân pellona sampèyan, Ka'. Mon kodhung cekka' kapèng kalambhi, maghi è dinso pas ta' ngelto', iyâ, Bu? Kapan èjemmor pas dhâddhi tor-totor, pas tal-talan kalambhina. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajhârraghi kabâlâ dâ' pottra kaulâ panjhennengngan. Kanjeng Nabi rè, Cong, orèng sè palèng molja. "Kullu baitin anta sakinuhu," mon bâdâ roma, Kanjeng Nabi maso' ka sèttong roma, "laisa muhtajan ila suruji," roma nèka ta' parlo lampu, cokop bhâdhânna Kanjeng Nabi nèka atèra'è. Mangkana kaulâ bân ajunan pabânnya' maos shalawat, ma'lè roma kaulâ panjhennengngan padâ tèra'. Amin, Allahumma. Insyaallah, mon keramat nèka ahli maca shalawat kabbhi, Allahumma. Bârâmpa saarè samalem maca shalawat, saarè samalem? Ta' kabitong, apa sè èbitong mon ta' maca sakalè, kan? Maca shalawat, insyaallah tèra' roma kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Mon sampèyan la marè maca shalawat, la marè amolodhân, pas romana pagghun petteng, tegghu kilometerra, Ka'. Tako' kèng pulsana tadâ' engko'. Bânnè kapan maca shalawat ta' osa aberri'i lampu, tapè atèna orèng sè ahli maca shalawat nèka pas lega, pas bersè, pas tèra'. Jelas ènggi? Romana nè'-kènè', kèng mon ahli maca shalawat, bhunten ta' kakorangan. Lakè binè ta' padâ pendapat, kèng mon ahli maca shalawat rang-rang tokar. Mangkana sampèyan, Bu', mon sè lakè ghighir, jhâ' labân, maca'aghi shalawat. Sè binè', "Kemma lè' kopina ta' èghâbâyyaghi dhuli mènta." Wah, manjheng. Shalatullah, salam. Ya, insyaallah èpènthong bân pacca' sampèyan. Ya, jhâ' bhârengngaghi, bânnè maca shalawat, pan sè lakè ghighir, pas shalawat. Ketika marè maghrib, sanèka la. Otabâ neng-enneng kadhibi' ghânggu. Mon sè lakè ahli ghighir, ya Allah, kalabân khasiyatta shalawat, bijahin Nabi, wa bi barakatin Nabi, kalabân barokana Ghustè Kanjeng Nabi, palemmessaghi atèna lakè kaulâ, bân pagerra'aghi. Ajib. Jârèya binè' mon ghighir bi' sè lakè, ghu pas shalawatan, jhâ' pas lagu è dâpor sambi atana'. Perasaanku berbakti untukmu. Jhâ' ghellâ', Bu'. Kakè sè èkoca' engko' rèya. Makan pagi kusiapkan semua, jadi aku harus. Sapa kak, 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 kak? Apalagi ngatellor mè' akotak ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji. Ya Rasul, salamun alaik ya Rafi' daraji ya Rasulullah, salamun alaik. Atfatan ya jiratal, ya uhailal judi wal karami. Kanjeng Nabi maso' ka dâlem tempat nèka tèra'. Kanjeng Nabi nyandhâ' rèng sakè', sè sakè' nèka bârâs. Kanjeng Nabi mon nyandhâ' rèng sakè', toju' èyèddi'eng salèrana. Toju' èyèddi'eng cèthagghâ sè sakè', èyèddi'eng salèrana, pas ètegghu' cèthagghâ sè sakè'. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak." Èbâca pèttong kalè. Sè sakè' èmaosaghi nèka pèttong kalè, bi' Kanjeng Nabi pas èlep-cellebbhi, "Pasabbhâr, Ka', ghi' sampèyan sakè' nèka rahmat, bâdâ dhusa nèka ta' èsapora kalabân istighfar, ta' èsapora kalabân solat, ta' èsapora kalabân pasa, tapè èsapora kalabân sakè'." Bu senneng sahabat, sengka sè bârâs sè pan èdhâbuwi sanèka, Ka'. Kèng mon Kanjeng Nabi nyandhâ' nèka langsung bârâs, percis bân rèng keramat nyandhâ' rèng sakè', nyandhâ' ghi' lagghu lem-malem matè. Mè' bisa èko'-tako'è, "Sakè' apa kakè, Ka'?" "Komplikasi." "Allah, komplikasi, Ka', yâ." "Arapa, Lè'?" "Tang tatangghâ kan enga' kakè jiyâ, Ka'. Terros maso' Kemmès ka masakè' satto matè." Lem-malem pas èsèyarraghi matè ongghu, bânnè bi' komplikasina jantongnga aleddhu'. Nyandhâ' rèng matè pas èko'-tako'è. Sala dâ' iyâ, pas ngèbâ roti, ngèbâ salak, ngèbâ apel, ngèbâ jerruk. Rèng sakè' jiyâ, Bu, ta' è Bhângkalan, ta' è Mekkasân, ta' endâ' ngakan, ta' endâ' ngènom. Dhâddhi, mon nyandhâ' rèng sakè' ngèbâ roti, sè sakè' ta' terasa, sè nyandhâ', sè nyandhingi bok-debok panakana. Sè sakè' apèsowan, pappa'an takaè na'-kana' jiyâ, ko. Ghi' bârâs mènta paona ta' èberri' kapan tompessa pas èbâghi kabbhi. Adâ' tang ponakan po-lempo, ko. Dhâddhi, mon nyandhâ' rèng sakè' nèka jhâ' ngèbâ jhâjhân, jhâ' ngèbâ dhâ'ârân, ngèbâ pèssè. Ghi? Jhâ' nya'-bânnya', Bu. Makè 10.000. Mon sanèka nyandhâ' kabbhi kan ollè 8 juta, Bu, kan? Lha ta' ènggi. 10.000-an, kèng mon aberri' kabbhi 8 juta. Ghi' ta' parcajâ, diyâghi marèna mayu. Dhâddhi, dinah makè nèng dhiddhi', mè' pola bisa abhânto biayana masakè', bisa abhânto obhât. Jhârèngan pas kèng ngèbâ dhâ'ârân, sala dhâgghâ ta' kakakan dhâgghâ kalotho'. Kanjeng Nabi nèka sanèka, bân dhâbuna Al-Habib Abdullah Al-Haddad, nyandhâ' rèng sakè' nèka kodhu negghu'. Makè dâpa' ka bengkona, mon ta' negghu' nèka ta' ènyamaè nyandhâ', ta' ènyamaè iyadul marid sampèyan. Dhâddhi nyandhâ' rèng sakè' nèka kodhu negghu' ka sè sakè'. Mangkana Kanjeng Nabi ketika nyandhâ' rèng sakè' pastè negghu' sèrana, pas èdu'aaghi, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ay yasyfiyak," èbâca pèttong kalè. Sambi negghu'. Dhâddhi mon nyandhâ' ka rèng sakè' nèka, tegghu' entarè, kèng mon negghu'â kodhu cocok. Mon sè sakè' lakè', sè negghu'. Mon sè sakè' binè', sè negghu' jhâ' sè sakè' paraban pas lakè' kapètto lèr-kèlèran. "Sakè' apa kakè, Lè'?" "Tao, Ka'. Engko' rè pas èkoca' kolesterol tèngghi, pas èraghâ bettessa." "Iyâ, anga' bettessa, Lè'." Pas èpakaattasan ka to'odhâ, "Bu, mè' bulâ to'odhâ, Lè', arè." Mandhâr kaulâ ajunan dhâddhiyâ rèng seppo sè bisa makennal na' poto kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng. Nèka kawâjibhân nèka, ajhârraghi Kanjeng Nabi dâ' pottra kaulâ ajunan. Mangkèn nèka la molaè bânnya' èlang Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? La molaè bânnya' ta' dicaritakan, sehingga pottra-pottra kaulâ ajunan bânnya' ta' onèng Kanjeng Nabi pottrana bârâmpa, Kanjeng Nabi rajina sanapa, Kanjeng Nabi pasèra asma rèng seppo lakè', ta' tao. Anapa? Mangkèn terlalu bânnya' hiburan. Mangkana mon ta' èrebbhu' bâghi' kènè' sèra. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto. Jhâ' rèng bâdâ sè ètanya'aghi, "Sapa? Sapa pottrana Kanjeng Nabi?" Qabil bân Habil, èko. Entar dâ' emma jâ sè èkowan. Pramèla ka'dinto tugas kaulâ ajunan. Pramèla, perkenalkan Rasulullah dâ' ka pottra kaulâ ajunan. Kalau sudah kenal, pasti timbul perasaan cinta. Kalau sudah cinta kepada Rasulullah, pasti banyak menyebut Rasulullah. "Man ahabba syai'an fa aktsara dzikrah." Orang itu kalau sudah ada perasaan cinta, pasti banyak menyebut Rasulullah. Buwâna pasti bânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng. Kalau sudah banyak maca shalawat, orèng nèka mon ahli maca shalawat, odhi' pasti tekka hajhât, Ka'. Kèyaè-kèyaè seppo, ulama-ulama lambâ' mè' tekka hajhât. Mè' bânnya' orèng lambâ' nèka sukses. Padahal dhunnya ta' bânnya', kèng tekka hajhât, rejhekkèna samporna. Sèttong, rèng lambâ' nèka mal-amalna duwâ', mon ta' istighfar, shalawat. Mangkana ghulâ nèka lambâ' ketika mondhuk èpessen sareng sèttong kèyaè, "Cong, kakè budiyân mon terro soghiyâ, maca shalawat saarè 1000." "Shalawat napa, Kèyaè?" "Shalawat apa, Bu?" "Shalawat palèng pandâ', sè pentèng saarè ghânèka 1000. Mon kakè saarè maca 1000, ghu'-lagghu' kakè soghi. Mon ta' parcajâ kakè, oddhiyaghi. Mon ghu'-lagghu' kakè la maca kakè ta' soghi, ongghâi engko' ka bungko. Mon engko' la matè, kobhurân thok-patthok kaondhu." Maca ghulâ bân arè 1000, Ka'. Jhâ' terro soghiyâ. Alhamdulillah, ghulâ panembu mondhuk sampè' mangkèn, ghulâ ngakan ta' malarat, Ka'. Jhâ' rèng colo' ta' bi' mor-komor, èngko'. Ongghuwân, Bu, ongghuwân. Ghulâ nèka ta' nemmen padi, Ka'. Ta' manja, kèng makè ta' nemmen padi ghulâ. Andi' bherrâs è roma sakilo. Ta' lowang, Ka'. Arapa? Jhâ' ghulâ ngakan mandhâ emmana tok. Tanggi. Ghulâ ghellâ' pagi ngakan è Bhângkalan kottha, è Boncaran. Rè'-narè'è, ngallè dâ' Kaduppo'. Marè maghrib, ngallè ghi' buru ka Bâghâghân. Mangkèn, è kanto dhâggi' mon èberri'. Iyâ, mon ta' èberri' kan molè ghulâ kan. Iyâ, Bang. Tong-ontongan rèng ceramah rè, Bu. Bânnè kapan konjhângan du kalè nyaman, mon konjhângan du kalè ngakan du kalè, èntè' ghâllu. Mon kadhung lopot konjhângan du kalè ampo ta' ngakan sakalè, Ka'. Pangajiân sè adâ'na pan èberri'na ngakan, pas panitia ngoca', "Ta' osa, ta' osa, Ustad aghâr ngallèya, ta' kèra adântè'." Anganga la. Ngallè ka pangajiân sè nomer 2 langsung èpanggil, ongghâ pidato. Dâteng dâri pangajiân, dâri ceramah, toju', pas bâdâ rèng ngèbâ talam, ngèbâ nasè'. Pas ngoca', "Malem Ustad ghubârâ ta' kèra adântè'." Bân polè Ustad Aliyan marè adhâ'âr è pangajiân sè adâ'â nèko. Iyâ, mon atè apèsowan pappa'an jhâ' kang-matokang orèng lapar èngghi. Coma jhâ' ghulâ tamoy ngoca' apa? Iyâ, neng-enneng èngghi. Jhâ' rèngan ghulâ lapar dâpa' ka mobil abâcco ngakana berkat ghulâ, Ka'. Kapan marè abâcco tanang èpamaso', alhamdulillah, teppa' ka bherrâs bânnya' lettèk, Ka'. Haram sampè' sobbhuwâ monyèyan tabu' èngghi. La karo ca'na orèng nyaman dhâddhi tokang ceramah èko. Cè' lakar sanèka nyaman nèka bâdâ orèng. Ca'na sampèyan nyaman dhâddhi tokang ceramah. Ca'na ghulâ cè' nyaman nènga' sampèyan nèka nang-tennang. Ru-taburu mon nènga' ghulâ nèka. Ghi' langkong berangkat pokol 6. Tèdung è mobil ghulâ. Baru kol 9 dâpa' ka tempat pangajiân, jâgâ aodu' maso'. Kol 1 ngallè, kol 12 ngallè, kol 1 tèdung polè. Lem-malem tèdung è bil-mobil èngghi, ta' bisa. Berangkat ghi' lagghu molè kol 2 malem, berangkat ghi' lagghu molè kol 2 malem. Ana' ghulâ è roma abit sè andi'â alè', Bu. Pon, yang pertama, ajhâri na' poto kaulâ ajunan bihubbi nabiyyikum, ajhâri cinta, ajhâri lebur na' poto kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng. Kalau sudah banyak cinta, maka akan banyak menyebut. Kalau sudah banyak menyebut Rasulullah, pasti selamat. Mangkana bâdâ kètab An-Nubdah, è dâlem ghulâ toman maca sèttong sè'èran èssèna sanèka, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Pabânnya' wet-ruwetta sampèyan, pabânnya' mas'alana sampèyan. Kèng ketika shalawat ka'dinto èmaos dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka bi' Allah bhâkal èbukka' sadhâjâ sompek ruwet bân mas'alana sampèyan. Amin, Allahumma. Bijahin Nabi wa bi barakatin Nabi. Dan ghulâ sèttong bâkto toman aceramah è daerah Banyuates. Kebetulan bâkto ka'dinto abhâreng sareng salah sèttong sayyid dâri Madinah, nyamana Asy-Syeikh Hasan Muhammad Al-Masyad. Beliau ini pengarang kitab Taqriratus Sadidah. Beliau nèka aceramah ka adâ', ghulâ ceramah sè budiyân. Sayyid nèka aceramah ca' Arab kabbhi dâri adâ' sampè' budi. Ghulâ kapan aceramah males, ca' Madhurâ dâri adâ' sampè' marè ghulâ èngghi. Jhâ' rèngan ta' tao sè ca' Arab, Bu. È dâlem ceramahna nèka ada yang saya tangkap. Beliau menyatakan sanèka, "Orèng nèka mon maca shalawat ka Kanjeng Nabi, mè' ta' dhâddhiyâ orèng samporna odi'na è dhunnya bân è akhèrat." Karna èdhâbuwâghi, mon bâdâ orèng maos shalawat sèttong dâ' baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi asyra, bi' Allah èbâles kalabân 10 shalawat. Mon bâdâ orèng maca sèttong shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, Allah bhâkal malès 10 shalawat ka orèng nèka. Pas Habib nèka adhâbu, "Dâri Allah nèka ta' osa 10, sèttong shalawat dâri Allah ka ghulâ bân sampèyan, cokop sèttong shalawat nèka mabhunga bân masalamet sampèyan dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kèng ghulâ bi' sampèyan sengka, ètèpana panyakèt sengseng. Sengka du kalè, ngghi. Berrâ' maca shalawat. Ya, padahal palèng ghâmpang shalawat. Bân tong-sèttongnga kalakowan, makè rèya pagghun èkolè ghânjhârân nèka shalawat. Mala-malan sè tadâ' efek sampingnga shalawat nèka, lho. Mala shalawat nèka macellep mala-malan sè laèn. Mon bâdâ orèng maca mala-malan sè laèn, macem pas kè' cèthak. Mon èbhâjâr bân shalawat nèka bârâs. Mangkana pabânnya'. Ghulâ sampèyan mon tempona nang-tennang kassa' kaèngghi. Ta' osa pas asello'an tasbih, jhâ' ghulâ bi' sampèyan nèka polana ka tasè', Ka'. Matè tapèna èng tasè' sello' èngghi. Ta' pon kèyaè sello'an tasbih, ghulâ bi' sampèyan jhâ' mon ta' kasabâ ka tasè'. Ya ancor tal-talan sello'. Kèng pola mè' tempona maurip, tempona nang-tennang. 33 sapoteran ta' napa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Ramli, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi ay ya'tiya bi lafdhis siyadah." Sapantessa, sapatotta, mon bâdâ orèng maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kodhu berri' lafat sayyid otabâ kapangkadhân. Jhâ' pas-mapas, jhâ' ngoca' "Allahumma shalli ala Muhammad", meskipun Kanjeng Nabi sè molang, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Jelas, ènggi? Anapa? Sebagai bentuk akhlak kaulâ ajunan. Jhâ' tor kadhâng penceramah lè' ka sè èpanggil è alem pan-bârâmpan kalè. Kanjeng Nabi maca shalawat mon èberri' sayyidi, pas èkabâlâ bid'ah maso' naraka mangkèn, Ka'. Sayyid nèka artèna Ghustè. Maca shalawat èberri' sayyid èkabâlâ bid'ah. Sementara kèyaè tokang ceramah, sè è alem, atampè pètto'. Ceramah agama akan disampaikan oleh Al-Mukarram, Al-Fadil, Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Menna, Alkohol. Ta' ènggi. Kanjeng Nabi èberri' sayyid pas èkabâlâ bid'ah, mè' cè' sarana ghâllu ènggi. Imam Ramli yang menyatakan, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi ay ya'tiya bi lafdhis siyadah." Sènga', mon maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, tambâi lafat sayyid, nèka nunju'aghi kaulâ bân ajunan ajâgâ akhlak dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pon, nèka sè nomer sèttong. Apa nomer tong, Bu? Arè kaloppaè dhulan. Ghi' ta' toron dâ' kalè èlang kabbhi. Ajhâri na' poto cinta dâ' Ghustè Kanjeng. Yang nomor dua, kata Rasulullah. Dinah la ngèdhing sè tèdung, ya. Ajhâri na' poto, pottra kaulâ ajunan, wa bi hubbi ahli baitih, cinta dâ' kalowarga bân na' poto-na' potona Ghustè Kanjeng. Kabâlâ ka pottrana, "Cong, arè Habib, Cong, arè Sayyid, arè Sarifah." Habib, Sayyid, Sarifah. Ajiyâ termaso' kalowargana Ghustè Kanjeng Nabi, termaso' na' potona Ghustè Kanjeng Nabi sè asambhung dâ' ka Zainal Abidin Al-Kubra, otabâ asambhung dâ' ka Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Kabâlâ jhâ' nèka na' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Pas parèngè onèng, "Sènga', Cong, yâ, Habib rè, Sayyid rè, Sarifah rè, molja bânnè marghâ èlmo, molja bânnè marghâ akhlak. Mon bâdâ Habib korang ajhâr, mon bâdâ Habib èlmona ta' andi', bhudhu, maka Habib nèka pagghun kodhu molja'aghi, pagghun ta' ollè lè-calè, ta' ollè bâ'-jubâ'aghi, karna Habib nèka molja bânnè marghâ akhlakka, bânnè marghâ èlmona, kèng polana bâdâ dârâna Ghustè Kanjeng Nabi, è para habaib." Nasebbhâ asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon bâdâ Habib ompama alako jhubâ', bâdâ Habib ompama ta' andi' akhlak, pagghun ta' ollè bâ'-jubâ'aghi, polana sè molja bânnè marghâ akhlak, bânnè marghâ èlmo. Jelas, ènggi? Lah, mon kaulâ bân sampèyan molja nèka marghâ èlmo, marghâ akhlak. Mon bâdâ orèng ta' andi' èlmo, ta' andi' akhlak, èlè-calè, wajar. Kèng mon na' potona Kanjeng Nabi, bhunten. Kadhi napa kaulâ bân sampèyan sè akatènga dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sementara para habaib, para sayyid èco-koco bi' kaulâ bân bi' sampèyan? Mangkana mon bâdâ Habib kalèro, bâdâ Habib sala, tinggal, jhâ' toro', makè Habib mon sala, kèng jhâ' co-koco. Jelas, ènggi? Mon sala, jhâ' toro' lakona, salana jhâ' toro', kèng jhâ' bâ'-jubâ'aghi, jhâ' pas-mapas, nyebbhut nyamana secara langsung. Ana mon ngoca' Habib, tako' ngalto', ènggi? Kan bânnya' mangkèn orèng, bâdâ Habib polana ta' cocok, la pas langsung nyamana. Ta' mon ghulâ ngoca' Kholil Yasin langsung ta' pa-apa. Kèng mon Habib jhâ' cem-macem, bentuk akhlak kaulâ bân sampèyan. Bânnè masalah Habib, bânnè ka katoronanna Ghustè Kanjeng Nabi. Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Kanjeng Nabi molang èlmo dâ' kaulâ ènta bâlessan dhunnya bân arta, tapè al-mawaddah fil qurba, cinta dâ' kerabat keluarga Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra mangkèn? Para habaib. Pasèra mangkèn? Para sayyid. Tapè ghulâ yakin mon è Madhurâ nèka bhunten saè kabbhi, Ka'. Madhurâ nèka tamaso' masyarakat, tong-sèttongnga masyarakat di Indonesia sè palèng ta'dhim, sè palèng tunduk, sè palèng hormat dâ' ka para habaib bân ka para sayyid bân ka para alim ulama. Amin, Allahumma. Mangkana mon Madhurâ, ghulâ serrèng ngabâlâ setiap acara, mon è Madhurâ nèka napa-napa polè orèng ghus-bhâghus nga' sampèyan, makè bhâjingan mon è Madhurâ maso' sowarghâ. Contona, ri'-bâri'eng ketika bâdâ Habib èbâ'-jubâ'aghi, ketika bâdâ Sayyid èbâ'-jubâ'aghi, ketika bâdâ Habib èco-koco, sèra sè kalowar dâri Madhurâ? Ghulâ karo nyamana Ustad, nantang acarok, tako' ghulâ makè ampo acara marè. Bhâjingan dâri Madhurâ kalowar, èghângsè arèng. Habib èco-koco, Habib èbâ'-jubâ'aghi, bhâjingan kalowar. Makè bhâjingan mon è Madhurâ kèng mon Habib bân ulama èbâ'-jubâ'aghi, nyabâ èbâghiyâ. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, è Madhurâ, napa-napa polè enga' sampèyan rèng ghus-bhâghus, makè bhâjingan insyaallah maso' sowarghâ mon è Madhurâ. Mè' bânnya' sè amin, bânnya' bhâjinganna dinna' rèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhunten mon è Madhurâ insyaallah, mandhâr bi Allah èpaistiqomah. Amin. Mangkana para habaib nèka mon ka Madhurâ nèka palèng senneng. Anapa? Palèng tundhu', palèng ta'zim nèka orèng Madhurâ nèka. Mangkana bi' Allah mandhâr ta' èobâ nèka. Amin, Allahumma. Sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng samporna, salamet bânnè karo toma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat, sampè' ka ajunan Allah, kaulâ sareng ajunan pagghun dhâddhi orèng salamet, èghibâ sareng para habaib, èghibâ sareng para sayyid, asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Ajhâri Ghustè Kanjeng Nabi, ajhâri na' poto-na' potona Ghustè Kanjeng Nabi, ma'lè cinta dâ' Rasulullah, ma'lè cinta dâ' para habaib. Sè nomer tello' ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa tilawatil Qur'an." Ajhâri cinta, ajhâri lebur pottra kaulâ ajunan maos Al-Qur'an. Carana, èsabâ' ka madro. Lha, nèka rèng Madhurâ pèlakè, yâ, mon Madhurâ nèka bulâ-lambâ' adâ' sè ta' tao ngajhi. Èngghi? Pabudhuwâ rèng Madhurâ mon Qur'an pagghun tokang. Tèngghu mon sèng Ramadan, ghu ta' mokka' Qur'an kabbhi. Bâdâ sè akebbi', bâdâ cokop bukka' dhiyâ, dâ, yâ. Sè pentèng la mokka' Qur'an ghâllu. Èngghi napa èngghi? Oh, Madhurâ mangkè po-seppo jhâ' tes mon Qur'an. Kèng karo orèng Madhurâ nè mon po-seppo mon ngajhi korang anganga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nèka sè è Madhurâ, korang anganga. Mon sè è Sorbhâjâ, talèmpas anganga ghâllu. Wajâ kalu lilaki kantata. Iyâ budhu kèya jiyâ. Sè bhendher, lulusan Darul Ulum nèka sè teppa'. Èngghi? Akhirnya ada metode Imam Asim, Imam Hafs, ngajhi nèka mon fathah du-ghârighi'. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun." Saè ta' saè? Nèka mon pottrana èpangajhi, mangkana jhâ' sampè' pottrana nèka ta' èpangajhi. Kaulâ ghellâ' èpaghâghân nèka ngabâlâ. Mon ana' nèka onèng ngajhi, Ka', ta' osa ka akhèrat, Ka'. Ghi' è dhunnya bhâi rèng seppona la èpasenneng. Èngghi napa èngghi? Pas pottrana sampèyan ollè bintang pelajar. Sapora, sè ta' ollè bânnè berarti jhubâ', bhunten. Kan bintang pelajar kodhu sèttong, masa' sakellas pas bintang pelajar kabbhi? Pas pottrana sampèyan bintang pelajar, ranking kelas, bintang tauladan, rèng seppona ghu ta' èpanggil ka attas, èngghi. Padahal rèng towana ta' tao pa-apa, lho, ta' noro' ngajhâri. Kèng mon ana' nèka bintang, rèng seppo èpanggil. Adhu, sè ngabâlâ'â bintang, jhâ' ghulâ sadhântè' apidato tèghâjhu kemmè dhi'-bâdhi'na. Dia adalah terlahir dari seorang ibu perempuan. Iyâ, mangkana. Mon dhi rèng lakè' lèbât dimma? Marilah kita sambut dia. Dia adalah dia. Sè dia tok haram tèghâjhu kemmè ghulâ. Bi' ghulâ kabâlâ mon ngonjhâng polè ghu'-lagghu' dia adalah dia jhâ' bâ' sè budiyân bhuko bi' ghulâ. Jhâ' bisa dântè' kemmè tèghâ bâdâ èkoncong dhi' ghulâ. Pas èpanggil, pas rèng seppona dâteng, bhunga ta' bhunga? È dhunnya nèka, Bu, ghulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân. Aslina mon ana' ta' osa kèng pas bintang pelajar, bintang kelas. Ta' osa. Kèng mennang lomba juara tung, bâ' embung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, Ka'. Kèng mennang lomba juara tung, alhamdulillah, tang nè' mennang kana' juara tung. Entar arisan, tang nè' mennang polè lambâ', tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget. Tatangghâ ta' bettah sèttong bâdâ cabis ka Kè Asis. "Èngghi, Kèyaè, ana'na Gung Anu kèng lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara tung." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Ana', Bu. Lah, ketika anak sudah bisa baca Al-Qur'an, ketika ana' poto ka'dinto bisa maos Al-Qur'an, maka kasennengnganna sampèyan bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat panjhennengngan pagghun èpasenneng bi' na' poto, èpasaè bi' na' poto. Sampèyan ompama bânnya' dhusa, kèng na' potona ngartè èlmo aghâma, maka panjhennengngan èangkès dâri naraka sareng na' poto kalabân barokana èlmona na' poto. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Jhâ' ta' kèra burung ghulâ bân sampèyan matè, Ka'. Nèka matè kabbhi, bâ' salamedhâ kabbhi, belum tentu ta' èpangghi. Tinggal makè ghulâ bân sampèyan rajâ dhusa, bânnya' kasala'an, ibâdâ ta' patè bhâghus ka Allah. Kèng mon na' poto andi' èlmo, na' poto èlmona manfaat, na' poto èlmona barokah, pas na' poto ngamallaghi èlmona, èdhâbuwâghi, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap kalakowan bhâghus dâri na' poto aghili ka rèng towa secara langsung. Rèng towa makè ta' bânnya' ibâdâna, kèng mon na' potona èlmona manfaat, èlmona barokah, setiap ibâdâna na' poto aghili ka rèng seppo, rèng seppo ollè kèrèman ghânjhârân gratis dâri na' poto. Amin, kote. Allah, èdu'aaghi cengngeng. Pateppa' ka rèng apa keramat, ro? Kacang èpatadhu. Sehingga ketika na' poto ka'dinto ampon saè, insyaallah kasaèan ka'dinto aghili dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto torè du'aaghi. Akompol ghulâ bân sampèyan mangkèn areng-bhâreng kalabân bânnya' orèng kadhi ka'dinto. Torè du'aaghi na' poto kaulâ ajunan. Samoghâ'â na' poto kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto èparèngè futuh, tabukka' atèna sareng Allah. Amin. Na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr èlmona manfaat tor barokah. Amin. Na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto sè nyellebbhi dhunnya akhèrat. Amin. Mon karo nyellebbhi dhunnya, pajhuwâl ès nyellebbhi, Pak, èngghi. Kèng sè macellep sampè' ka akhèrat ta' bisa mon ta' ngaghungè na' poto solihin bân solihat, na' poto sè èlmona manfaat. Kadhi napa carana èlmo nèka manfaat? Tadâ' polè, ca'èpon ulama, ngastètè ketika èlmo nèka ajhâr, kodhu ajâgâ akhlak bân tatakrama dâ' ka kèyaè. Nèka sèttong, mangkana ca'èpon Al-Imam Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Ghuru nèka padâ bân tabib, makè la abit sè ngajhi, makè bânnya' abi' kètab, kèng mon akhlak ta' èjâgâ ka kèyaè, maka èlmo nèka karè bânnya' sè èkollè ta' kèra manfaat, ta' kèra barokah. Bânnè pas budhu, pagghun alèm pala abit sasakola, pagghun bânnya' kètab pala mellè, kèng mon akhlak ta' èjâgâ, pagghun ta' kèra dhâddhi èlmo sè manfaat, ta' kèra dhâddhi èlmo sè barokah. Syaikhona Kholil Bhângkalan, sèttong bâkto ka'dinto nompa' dokar, dokarra ka'dinto jhârânna potè, ètanya'aghi, "Mè' potè jhârân dâri dimma?" "Dâri bima, Kèyaè." Syaikhona Kholil toron alonca', "Anapa, Kèyaè, mè' toron?" "Dân ghulâ dhimèn andi' ghuru, ghuru dân ghulâ andi' jhârân potè, jhârân potèna padâ dâri bima. Terros, dân ghulâ tako' jhârân sè bâdâ è adâ' nèka tako' katoronanna jhârânna ghuru ghulâ." Pata' welliyâ mon dâ' iyâ, Ka'. Jhâ' lambâ' nèka mon ka orèngnga aghuru, ka ajâmma aghuru, Ka'. Ka orèngnga aghuru, ka jhârânna aghuru. Sampè' tako' jhârân sè è adâ', tako' katoronanna jhârânna ghuruna. Mon mangkèn kan laèn, bânnè karo ka ajâmma mangkèn, ka orèngnga aghuru, pottrana èpanangès sèrèt-dhèrèt mangkèn. Haram ongghuwân. Jhâ' la'-sala'aghi jhâ'. Mè' èpanangès jhâ' pottrana kèyaè. Ku ta' nyambit. Makè pottrana kèyaè mon mellèr èko. Bâdâ napa tadâ'? Ajiyâ, ku ta' bânnya'. Ngara makè sè è roma didinna' dâ'-adâ' ngara. Mandhâr salamet dâ' Allah. Amin, Allahumma. Kè Abbas canga'an. Ketika acabis dâ' Syaikhona Kholil ajhâr èlmo. Syaikhona Kholil ghi' kalowar, matoro' roma cong tako' kotor. Kalowar tello malem, Ka'. Neng-neng è adâ'eng roma, ta' aghânjhegghân. Mè' pagghun, Bas, ajâgâ dâun pao, Kèyaè. Tako' dâun pao ghâgghâr, ghâgghâr èbuwâng bi' ghulâ, ghâgghâr èbuwâng. Ca'èpon ajunan mator aroma tako' kotor. Tello arè tello malem ajâgâ dâun pao, Ka'. Mangkèn, pas pao abuwâ dâ'-adâ'eng nèmor. Pas abuwâ pètto', santrè dheng-kalèndhengan è bâbâna bitong è attas haram èlang pao jâ marèn. Èna'è ngèbâ'aghi masako ka attas, Bu. Lo èkakanè bâbâ tako'. Mangkana mangkèn bâk malarat èlmo manfaat. Èdu'aaghi jhâ' bu-ambu torè. Na' poto ghulâ bân ajunan, samoghâ'â dhâddhi na' poto sè èlmona manfaat tor barokah. Amin. Bânnè karo èdu'aaghi è kanto, è compo' bâng-sèbâng. Panjhennengngan, Bu, pola tengnga malem ta' patè cè' lessona, jâgâ. Kol 3, jâgâ. Jâgâ sampèyan aodu', marè aodu' sè lakè' jâgâi. Sarongnga ghundhek, Ka', jâgâ, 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 dâi. Insyaallah jâgâ ongghu, Bu. Abhâjâng sholat tahajjud, sholat hajat duwâ' raka'at, totop kalabân witir, angka' tanangnga, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ajunan Towan, na' poto, ya Allah, padhâddhiyâghi na' poto solihin solihat, na' poto sè nyellebbhin dhunnya akhèrat, na' poto sè èlmona manfaat, bân padhâddhiyâghi na' poto-na' poto sè bisa ngèbâ kasaèyan dâ' ka sadhâjâ kalowarga." Pènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan nèka du'ana mandhi, Bu. Rèng seppo binè' nèka lho, anapa? Polana rèng seppo binè' nèka lebbi nyèksa ka ana' Su'ubatil hamli, malaratta ngandung, su'ubatil wiladah, malaratta rembi', wa su'ubatir radha'ah, bân malaratta nyosowè. Tello' nèka sampèyan malarat, mangkana karna embu' nèka malarat, bân ana' nèka neng-enneng è embu' nèka 9 bulân, maka du'ana rèng seppo dâ' ka ana' nèka kadu'ail anbiya ala ummati. Nèka padâ bân du'ana nabbhi dâ' ka ommatta, ta' ètola', mangkana pabânnya' mènta sampèyan. Jelas, Bu, ghi? Tello', mon bapa' kan enten, ngandung, ta' noro' ngandung rè. Rembi', karo kèng ajâgâ è lowar, posang lar-kalèr. Ta' ènggi. Mon rè è dâlem, tarik napas, keluar. Mè' tokang, ghulâ noro' binè ghulâ rembi'â. Nyandher ka ghulâ binè ghulâ, ngèdhing kabbhi ghulâ. Terros, Na', tarik napas, keluar. Tarik, keluarkan. Terus, terus, Na', terus, terus. Oe! Lah, mon la dâ' iyâ makè sè lakè' lega, Bu. Rèng lakè' padâ sossa makè ta' noro' ajhân, ta' ènggi, Ka'? Kèng rèng lakè' makè sossa roko' ghi' abi' pa' bungkos è lowar. Bhunten, mon bapa' nèka ta' noro' ngandung, ta' noro' rembi', wa su'ubatir radha'ah, ta' noro' nyosowè. Mangkana rèng binè' nèka asarèn malem nèka, mon ta' dâgâ orèng duwâ' nèka ngèdhâng, ta' kèra tèdung nèka. Sè partama, ana'. Makè ngantok ka dâ' remma, mon ana' ghi' ngèdhing, ta' kèra ngèdhâng. Ta' ènggi, Bu? Ana' ngèdhâng. Mangana ghi' neng ko'-roko'an è langghâr. Adâ bahaya dhâggi'. Mangkana sampèyan du'ana mandhi, sampè' lambâ' bâdâ laguna. Jasa ibu pada manusia sangat berharga, mengandung, melahirkan dalam derita, merawatnya, mengasuhnya, penuh kesabaran, tengah malam terbangun karena tangisan, ana' marè nyoso', emma' nyoso'an. Kan ènggi. Kan bâdâ laguna lambâ' ta' ènggi? Ta' mangkèn lagu nèka bi' na'-kana' pas èobâ, "Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu." Mon lambâ' makè lagu nèka èdingngaghi bâdâ artèna, Ka'. Ibu kaula wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapaknya. Ah, ghellâ'. Pramèla ka'dinto, rabuna kaulâ ajunan, mandhâr ngèbâ kasaèan dâ' na' poto kaulâ ajunan. Du'aaghi pottra kaulâ ajunan, samoghâ bi' Allah èpadhâddhi pottra solihin bân solihat. Èlmona nafè' bân manfaat. Bân samoghâ na' poto kaulâ ajunan dhâddhi na' poto sè bisa ngangkès bângaseppo-bângaseppona dhâri pottra kaulâ ajunan sè bâdâ. Ompama dhâri bângaseppo sè hadir bâdâ sè calaka, bâdâ sè ta' salamet, ompama bâdâ sè ngèbâ dhusa, mandhâr bi' na' poto kalabân barokana èlmo èghibâ'â ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Insyaallah, mon tello' nèka èjâgâ. Sè partama, addibu auladakum bihubbi nabiyyikum. Cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', wa bihubbi ahli baiti. Cinta dâ' kalowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', wa tilawatil Qur'an. Ajhâri ngajhi Al-Qur'an. Mon tello' nèka èpasang ka na' poto kaulâ ajunan, karna ka'dinto ampon parènta, pastè dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya bân akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Èngghi, saka'dinto sè bisa èsampayaghi. Korang, Bu? Heeh, ngonjhâng polè. Manabi bâdâ kakalèrowan, kasala'an dhâri sè èpadâpa', nyo'on sapora, terutama dâ' ghuru bhâdhân kaulâ, Kè Mahfud, Kè Abdul Khaliq, bân sadhâjâ kèyaè-kèyaè sè laèn, Kè Aziz, bân sadhâjâ kèyaè sè ta' langkong ta' bisa nyebbhut asmana karna dhân kaulâ ta' onèng. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', kakalèrowan bân kasala'an ombâr dhâri kabudhuwân bân kaènthèngan, nyo'on sapora. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', asli fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng pas tutup, alhamdulillahirabbil alamin, hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil 'azim. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وجميع الحاضرين وطلاب دار العلوم. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير، وارزقنا برهم يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. Asareng. صلى الله ربنا أحمد سيد المرسلين. ربنا تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Sapora'aghi, Ka', ghi. Kok bâdâ bahasa-bahasa sè ta' parjhughâ, ta' pantes, kalèro. Sapora'aghi, Ka', ghi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.